Haag. Mi ta biba den e pueblosito aki nos tin nos derecho. Antes ta kuminsá ku su mes partido, KDP, Katholieke Democratische Partij. I mi tata tabata un pipa. I ora hopi huma a sali, nos a sinta den sala pa observ'é mi ta awor ta bia rabia. Anto na e manera m'a drenta un tiki den politik. Kada hende su movimentu, su pensamentu pa bienstar di otro. Anto m'a yega na Kòrsou. Na Kòrsou tabata e partido Volt. Historia nos tur sa, 30 di mei. Anthony na kabes ku e bunita palabra salba pueblo. Solo pueblo, salba pueblo. Tantu en bèrdat hopi bia ta palabranan si, aktonan hopi bia ta otro. Anto nos ta un otro pier ni un paso atras. Anto danki Dios mi ke bai dilanti tambe. Pero de bes en cuando bo tin cu scoge bo ruta conforme bos di pueblo, nos ta bisa. Y na Boneiru m'a yega, anto na bisa Boneiru ta awor bes, anto mi ta cuminsa lesa, lesa historia con ta yega na e situacion di awor. Y m'a tende James Fines. Anto tur kos mester introdukshon. Anto mi ta un diskushon, tur kos ta bai bon tòg. Pero ora bo ta lesa bon mi ta bisa nos por kambia tambe algu. Anto iglesia, mas splika mi definishon ta politik. Iglesia tin su evangelio, tin su mes ruta. E ruta di un salbador i un maestro. Pero nos por duna espasio sí, pasobra ami ta net un aña despues di referendum. I referendum a papia kla, bos di pueblo ta bos di Dios, nan ta bisa toch? Anto algo tin ku kambia, nos ta bisa, pero kon? Ki ruta nos por sigui den e siguiente añanan? Nos no ta fácil. Hende ta pensa, hende ta aktua, hende ta organisá algu, hopi opinion, pro i kontra. Anto ku rèspèt mi ta duna un par di palabra pa James Fines na un aña di e referèndum, un konmemorashon. I wak su opinion awor no kore no. Nos ta skucha ku rèspèt kada opinion. De Fines. Danki na Pastor Macario Ivan y Monseñor Seco cu ta duna nos e oportunidad pa expresa.